Ne damo Slovenije! Ne damo Slovenije! Banda! Banda! Putičeva banda! Giunico, Giugicio, Giunico, Jakitasi. Kaj to je cesta? Je cesta to? Kaj to je na cesti? Parkodijo. Kaj vidiš, kje je cesta to? Kaj vidiš, kje je pločnik? Vidiš, kje je pločnik? Ne boste nas brez mene že ne. Jaz sem lezbika, jaz sem gej, jaz sem ženska, jaz sem moški. Meni ne boste. Ne damo naše države. Veste, koga je, mislim, oprostite, vi ste bedak. November je. Za leto 2015 pa nažalost še o tem ne morem govoriti. Pa bo več denarja za to? Nažalost o tem še ne morem govoriti. Zakaj pa je to nerealno, recimo v letu 2014? Zaradi tega, ker je november. To je Slovenija, tukaj je naša zemlja. November je, ne? Se sredstvo ne da nekako prekriti? Ne da se delati. November je. To je Slovenija. Ker je Zavod za pokojninsko zavarovanje in finančna uprava Vse v redu, gospod Jelinčič? Še živ. Izvolite. Nažalost. Moja država, ne boste je borili, opeštali, uničili, banda. Ajde, miška mala, gremo. To je moja država. Moji strici so umrli štirje za to mejo, za to državo, za to, da imamo samostojno Slovenijo. Vse ni važno. Koliko si danes pil kaj pijače, alkohola? 20 litrov. Kam se zdaj odpravljaš? Ne vem še točno, ki sploh ne vem, kaj sem. Ne boste nas, banda Zdravje, Martino, meni pa vino. Ti. Se banda.